Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ano ba man eh? Eto na! Yan. Eto na! Eto na po. Maray na Lunes na pagkaaldaw sa Indogabo, Samuya pong padabang paraan tabay. Fetsa 18 na ngunyan kan bulan na Enero taon 2021. Madalion ang dalagan kan panahon. Duwang semana na sana. Tapos na ang primerong bulan. Unsing bulan na sa naman eh. Unsing bulan. Christmas na naman sinasabi ko sa inyo. Why worry? Be happy. Basta dapat permi kitang COVID-free, ha? Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos. Dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Ang taong walang tiyaga, hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang baka nga. Bahala na, baka bukas, meron konting biyaya. Pupukin, anong dapat gawin? Siyempre po, minaimbitar giraray ang tingog kan banduaan. Mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 ninod to. Sa paagian kan pagbutwa kan mga informasyones dyan sa luwas. Katuwang ko ang Mega Force Patrol sa News Team sa 1st District si Jomar Bien. Sa 2nd District si Al Armario, katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, asin si Luwens Nabarzena. And siyempre sa 3rd District si Jimmy Nasalita, sa kuyang mga compadres po yan. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Siyempre sa Technical Control, yaon dyan ang samuya pong pagiriba, the man from Barcelona. Talaga naman, foreigner na foreigner ang dating. The man from Barcelona, Manuel Tutanez. Sa newsroom, yaon dyan ang samuya pong news director, news manager Mardela. Siyempre tandem si news director Edwin Peralta. Sa production center, yaon dyan si Angel Mustaza. Ang tambol di tutunog, kundi pupukin. Ang taong wala Sa IT, si Mark Sean Madrid. kung naaapakan. Ang buhay Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Ikaw ba niya talaga si Pio Yun. na Fernandez? Yan. Sabi ko, opo. Oh. Bakit? Oh. Ang gwapo mo kasi. Langya ka. Lunes na lunes nang uurot ka. Ah, tumigil ka dyan. Rock and roll. Rock and roll. Nabuhay si Joey Pepe Smith, ano? The rock icon, the legend, Joey Pepe Smith. Good morning, Tabe! Diyan sa gabos na paraan tabay manyato sa sentro kan Legazpi. Maray na aga, Tabe, diyan sa mga taga Victory Village, sa Oro site, sa Pigsabay, Pigkale, Sabang Baybay. Siyempre, diyan man po sa mga paraan tabay niya to sa Oro site. Sa Kalabaan kan, Calle Rizal, pasiring dyan sa Albay District, marhay na aga kay Yi Alaurin. Yan man sa Daraga. Good morning kay Sir Ato Lim. Tagkod kay Dr. Lim. Yan sa mga parantabay manyato sa Petron Gasul sa Top Gas. Kay naaga tabi sa Indo. Doc Philip Roa, ganda umaga sa pamilya.
Sige, may pigapunan lang po muna tabi ako, no? Kaya lang parang hindi pa sumasagot, ha? O baka kon may pinagigibo, ha? Sandali muna. Sige, tabi, may pigapunan kita, tabi. Standby muna, tabi, all units. Standby all units. Not unless na flash report yan, pinag-apudan mas maray na itong naiidukar tabi kita, as in naintindihan taan mga pangyayari sa satuyang palibot, maging pangyayari lokal o nasyonal o maging internasyonal na igwanin dakulaon na efekto sa satuya, although ngunyan daita pa mamamatean as a community, as a country, or kung ano pa bilang kung kita nasyon. Pero sa mga maabot na aldaw, igwa ini siyerto nin efekto sa dalagan kan sa tuyang nasyon asin panggogobyerno. Na mamayag pagbagaduman sa lower house ang sa tuyang mga kababayan na kongresistas. Si Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol Party List, iyong ngunyan ang namamayo sa sarong komite na nag-aadal, nagdadangog kan pag-amyendar kan nagkapirang probisyon kan sa tuyang konstitusyon. And yaon man dyan, nakaback up si Congressman Joey Sarte Salceda. Tandem po sindang duwa na iyo ang nagmamanihar po kayan. Sangun yan siguro, dai pa niya to maa-apresyar in the short term ang resulta kaini ta nagpupuon pa sa nangani. But this may be the pivotal point sa mga maabot na taon kan Republika kan Pilipinas sa posibleng pag-open up kan sa tuyang oportunidad na mag-asenso na kita sa ekonomiya. So papaano tabi? Ngunyan, na-explikar ta na ini, nakahuron ta na sa Congressman Garbin, kanakalis na mga aldaw, ang pinaghururo na duman, nasa ikaduwang simana na naglalaog na ngunyan sa pagdadangog kan komite, so pagrebisar o kaya pag-amyendar ka nagkakapirang provisiones ekonomiko dyan sa konstitusyon. Now, nagbubutwa na po ang mga manlain-lain na ideyas. Mas magayon na maaraman ta, hali mismo sa sarong luminaryo, sa political law, as in sa constitutional law tabi, mapasabot ta kung ining presenteng pagdadalagan ngunyan duman sa lower house, there are those who are questioning na sa prosedimento and everything else, and questioning kumbaga, yung integrity kan dalagan, yung purpose kung ano iyan tabi, manlain-lain na. Nadangog ko nga ni, buda nahiling ko, one time, inda ako kung nasa tama pa man na argumento, si Congressman Marcoleta, auta pinag-equate, so revision sa economic provisions kan sa tuyang konstitusyon man, pinag-equate, pinag-relate sa trapiko sa Metro Manila. Buda gusto pa ang ansabi ni Congressman Marcoleta, ano nga yan, naghapot lamang kamukan mga investor nga kung sisayin mga investor na nahali sa ibang nasyon, kung talagang gusto nindang magbugtak ng negosyo sa Pilipinas, dapat nga iyuan ang inuton kung talaga ngayang may mga gusto. Baka ngayang magpara-revisar sa nakita kan nagakapayang provision kan economic provisions kan konstitusyon. Dahil man pala ngayon gustong mag-invest. Baka ngayon natatakot digdi sa to. So traffic nga yan. Ay nako. Well anyway, nasa linya po ang sa tuyang amigo, Tatak DCGB, Dugong DCGB, sarong luminaryo po sa political law, buda sa constitutional law. We have no less than our very own Honorable Attorney Judge Kuya Nuling Cabredo. Kuya Nuling, marhay na agad tabi. Thanks for taking our call. We're on air na po sa DCGB. Good morning, Tabi, Papa Pio. It's an honor na magkauron kitang aldaw. Ay, opo. And the honor and the pleasure is ours na
madangog mi mataon mo ning oras hali sa sarong luminaryo. Ano kumbaga political Bago mo law. sabi, sir. Muda- Estudyante man sana kita sa political law. Opo, by the way, Kuya Noling, salamat sa oras and kung maputol tabi, maridayal ako po. Sige. Iyo tabi, sir. Iyo tabi. Opo, Kuya Noling, I presume na siguro na nasubaybayan mo naman if not in its entirety, so nangyaring mga pagdadangog na kan Committee on Constitutional Amendments na pinamamayuhan ni Congressman Pido Garbin Jr. Nasa tama po bang direksyon ini susog sa nakapalaman sa satuyang mga leya sa konstitusyon tabi? Sa personal kong opinion, tabi, Pio, nasa tamang direksyon, lalong-lalo na siguro ang opinion ko, tabi, Pio, pwedeng may liit na pagkabayas dahil inibaga si Congressman Pido, produkto man ini kan eskwelahan na kung saan kita nag-maestro man kan mga panahon. As in, dakulao na orgulyo kan Bicolano, lalo na kan mga Tagaligaspi, na namamayo kan komitiba sa constitutional amendment, sarong Tagaligaspi, sarong abogado na nagkapanilay ng pwesto dito sa tuya, ngunyan, magmaon tabi kung nadi siyang it is an honor. Takulaw na honra na tigtaw sa tuya ni Congressman Pido na siya ang recognize na mag-chairman kaining proposals to amend the Constitution. Ang Constitution tabaga, ordinaryong lay, interong lay, ibabasar sa konstitusyon. Mm-hmm. Kan mga panahon si Congressman Pido nagpasaran mga ordinansa sana sa syudad. Ordinances that take the form of a law. Ngunyan, sumismong basis kan pag-inakan mga ordinances sa sinlay, iyon sa iyang trabaho, imagine that, to govern the entire country. Mm-hmm. Kaya medyo bias ako sa kwan, pero nagtutubod ako na nasa tamang direksyon, tabi si Congressman Pido, despite opinions to the contrary. Iyo po, opo. Congressman, ano ito sabi mo, quote and unquote, despite opinions to the contrary, what are those opinions to the contrary and how would you reflect and how would you defend on it, tabi, Congressman? Kuya Duling. May mga nagsasabi na si Pido may pagkukulang o pagsobra sa iyang pagtratar kan trabaho kan komitiba. Sa pagiling ko, daing diferensya na akong nailing. I-criticize si Congressman Pido na nagkasauda na we are now acting as a constituent assembly. Ang gustong sabihin dyan ni Congressman Pido, kung di ako nasasala, ang sa iyang komitiba is assigned to propose amendments to the Constitution. Ang Kongreso mga tugang, duwa ang trabahong nakula, duwang kasing trabaho to propose, enact the ordinary laws of the land, so mga leyes na nagogobyerno kan nasyon o distrito o probinsya, and to propose amendments to the Constitution. Mm-hmm. Kung ang Kongreso minatukaw sa pagproponer ki mga pagbabago sa provisiones kang Constitution, igapod tayo niyong Constituent Assembly. Now, ang Constituent Assembly technically is composed of both houses. Ngunyan, si Kong Pido is the chairman of the committee sige sa House of Representatives. Ngunyan, dahil niya man sakop sa Senado. Pero ang proposal na yan will be introduced before the plenary. Kung ano man ang proposals kan grupo ni Congressman Pido sa komitiba, isasubmitir man sa plenary kung magtukaw na
formally as a Constituent Assembly and Kongreso. So dahil man talaga kita dapat na ditan, dahil man kita dapat maadit, and mga technicalities na ini, they should be subservient to the overall plan, overall goal. Ang goal talaga, we want to propose amendments sa provision ng Constitution panungod sa national economy and patrimony. Yan biga po na mga economic provisions. Kanariri paruta, nagaro ang presenting provisiones kang Constitution, may disbintaha sa politikang Pilipinas. Kaya may mga leaders kita na muyang magproponer pag amend o sabi kan sa rungurang na nakaurong ko, paghimanday. Daladan pag-imyenda, tabudan din term na ka na imyenda. Gamiton mo nga judge, paghimanday. Paghimanday kang konstitusyon. Igo kita ki mga provisiones na dapat na itama sa mga circumstances mo niyan. Yun yung mga economic provisions. Kaya may mga leaders kitang nag-isip na these very restrictive provisions nakaka-apektar sa ekonomiya kan Pilipinas. Kaya muya kita na magproponer ti pagbabago sa konstitusyon. Iyon yung trabaho mo niyan ni Congressman Pido. Yakulao no na responsibilidad because it will affect the entire nation. Yung sana yan, tabi, Kuya Pio. Opo. So kung Kuya Nuling, bilang sarong sabi na luminaryo buda eksperto sa political o buda constitutional law, there is nothing in effect. Duman sa pinagtataraman agad ni Congressman, halimbawa nagtaram siya na nagtatrabaho nagbilang Constituent Assembly, nothing in effect to that matter, tabi Congressman, Kuya Nuling. Hello, naputol ya. Yan na, sandali, tamadayal kita, tayo na nga niyan, big questioner na kan iba, nara Senador Lacson, nara Senador Soto, na ining trabaho kan committee mo niyan sa pag-akseptar ka ining mga proponents would be submitted man sana ini sa plenaryo. Naputol. Katabi, Kuya Nuling? Opo. So, ining pagtatrabaho na kan komite batabi, Kuya Nuling, pwede ta daw ining maklasipikar naman agad na may relasyon na ini sa responsibilidad, trabaho kan Kongreso in the near future as a Constituent Assembly, tabi? Precisely. That is now a step towards the performance of the function na pigapod niya itong Constituent Assembly. Ang Kongreso mga tugang, kitawan sa Konstitusyon, ki poder na magproponer ki mga pagkambyo kan provisiones kang Konstitusyon. In which case, yun ang pigapod niya itong Congress sits as a Constituent Assembly. Sa Kongreso mga tugang, sabi ko kasi bago, ang sarong trabaho kayan, magproponer kan ordinary laws. So mga layes na ordinaryo. Kundi kung nagtutukaw ko mo Constituent Assembly, minatukaw, bako na magproponer ki ordinaryong lay, kundi magproponer ki mga paghimanday kan sa tuyang basic law, the fundamental law of the land. Yun na konstitusyon. Kaya mahalaga na function ini kang Kongreso. Nagkapira tabi baga Pio, if you would recall, nagkakapiraan pag-imyenda kang konstitusyon. Igwa ki pigapod na People's Initiative, igwa ki Constitutional Convention. Maning maka-ekonomiya na kita sa pag-kumponer ki Constitutional Convention, saro ining mas ekonomiyang paagi, budak mas madali. Kaso dati ng ilihido ng mga opisyalis kan Kongreso, mga senador, mga congressman, iyon na mismo ang ma-propose kan amendment. Yan. Pero para sa kuya nga ni Bio, ano ang di kan tao na ano man ay proponer kan Kongreso as a Constituent Assembly,
ano man ay proponer will not be final, valid, and binding until ang tao mamanifestar kan sa indang pagkagusto kan amenda, kan changes. Ang final step man girari mga tugang, tao so elektoradong Pilipino, iyo man girari ang mabuot kung uyon sinda o dai digi sa mga proposed amendments. So, there's nothing really to worry. There is nothing to worry. Medyo matakton sa ang Pilipino, may nagdududa na ang pag-imyenda da kay ning konstitusyon, parti kang plano ka nagkakapirang leaders na ang turno ninda ma-extend. Kung iyan iproponer kan Kongreso, kung habo ang tao ang may ultimo na poder, may ultimong desisyon na ang konstitusyon kambyohon o provisiones kambyohon kan Kongreso. It is still the people, the power rests ultimately in the Filipino electorate. Kaya ano, di takayan. Magproponer sa Kongreso, dahil o yun sa tuyang kamabutan, di ang pagburuto, kaya isa sumiti rin sa pagburuto, bagatabi tiyo. Yes. Ang pag-sumiti buruto, di kontraon mo, nganing di makalusot. Oho, yan. Ano? Di, Kuya Nuling Tabi, malinaw na ini po na pagdadangog komite na Congressman Pido Garbin Jr. is now a integral part kan pagfunksionar kang Kongreso bilang Constituent Assembly Tabi. Kada procedure baga, may steps. Kung baga sa hagyan, may step-by-step procedure yan. Initial step man sa na ini, Yes. kananing, madali, mahali so mga cumbersome na prosedimento, kananing makaekonomiya sa panahon, makaekonomiya sa kwarta, sa gastos, sa trouble, and that is allowed by the Constitution. Kaya na problema under the law, under the Constitution, that is one of the modes of amending the Constitution. Iyo po. Na, Kuya Nuling, an iba nagasabi na ang timing sala and dapat daan konstitusyon more or less permanente tabi yan tabi Kuya Nuling. Ano ang iaw sa konstitusyon? Ano ba ang konstitusyon dapat ba nag-aadaptar na as in nagisimbag sa pangangaipukan mga sitwasyon kan mga nasyones? Iyan ang tamang taramon tabi piyo. A constitution or any law for that matter should be responsive to the needs of the people. Kung ang sarong lay, sinasar, may katuyuhan. Itong katuyuhan, dahil na na-accomplish kan ling iyan, nangangay po nan ling iyan, liwaton o amendaron o i-repeal. Because the law is intended to promote an object. Halimbawa, inibagang sa Constitution tayo ng National Economy and Patrimony na provisiones, economic provisions. May katuyuhan sa tuyang Constitution kung natatagwakan mga provisiones na Ang sarong katuyuhan dyan, so pigapod na equitable distribution of opportunities, income and wealth. Magkaigwa ki marahay na pagdistribuer kan kayamanan ka nasyon, kan income, as in oportunidad kan mga Pilipino na magkaigwa ki oportunidad ang gabos. Pagkapod na itong equitable distribution. Ang sarap pagayan, itong sustained increase in the amount of goods and services na pigpoproducer ka nasyon para sa karahayan kan mga tao. Ani katulo kayan, productivity, expanding productivity as the key to raising the quality of life. Ang iturugan mga tugang kan kada nasyon na pakarayon, improbon, ang kalidad kang pagkabuhay kan tao, lalong-lalo na itong mga pigapod niya to, underprivileged. So, ang mga timsong bagatabi piyo, so, I who have nothing. Ikantawa piyo, I who have nothing. The underprivileged, Kaya, yan ang mga objective kaning National Economic
provisions, Mhm. national economy and patrimony. Putiran, lalong-lalo na sa mga dai, sa mga kulang pribilehiyo sa pagkabuhay. Sabi nga ni Basa itong, may isang presidente ba kitang napamuso na sabi niya, those who have less in life should have more in law. So kulang sa pagkabuhay, tawan kidagdag na pribilehiyo sa paagi ng pagpasar sa mga leyes. Mhm. Ayan. Iyo. More in life, more in law. Oho. Nagapot yan sa kuya sa klase tabi tiyo. Yan nga, sir, tama yan. So ito nga yan, those who have already more in law. Kaya ito nga yan, those who have less in life should have more in law. So those, ito nga yan, igwa ng more in law. Ano ang dapat kaya dyan? Ang sipag duman, those who have more in law should have more in-laws. Joke ko yan, tiyo. Tabi ako yan uling, tawi daw kami ning sarong ehemplo, taan sabi digdi, parang gustong bukasan ang ekonomiya kan Pilipinas sa mga foreign investors, diyan sa satuyang presenteng konstitusyon, igwanin na restrictive provision, parang sarado ang mga provisiones na ito nagiging ulang tanganing sa mga investor coming from the outside world, makalaog sa Pilipinas, tabi, Kuya Nuling. Sige daw, tabi. Igwa kitang general provision, tabi tiyo. If you would still recall, aram kung mataliyong ka bang lalaki. Igwa kitang pingapon na Regalian Doctrine. Under the Regalian Doctrine, this is a doctrine which says that all the wealth should be reserved to the state. Ang pagsadiri kan natural na recursos kan Pilipinas, so natural wealth. So, ang pagsadiri kay ni, reservado talaga sa gobyerno. Kundi, sa paagi kan konstitusyon, pwedeng magtugot kita na ang bakong Pilipino, pwedeng tawan kay pribilehyo subject to the limitations provided by law na magkagamit kan recursos naturales kan Pilipinas. Arwa kan public domain. Under the Constitution, only agricultural lands may be alienated. Ang sabi ng Constitution, with the exception of agricultural lands, all other natural resources shall not be alienated. Ang rason kaya mga tugan, ang kayamanan ka nasyon, ang magkinabang Pilipino sana. Kundi may mga obserbasyon kan mga eksperto na ang Pilipinas garo makilimos na nagtutukaw sa ibabaw kibulawan. Ako ang retrato tabi siyo. Opo. We are beggars sitting on a mountain of gold. Gusto mo sabihin, kung ining bulawan sa rarong kandagata, ang kayamanan sa rarong kandagata, kung kalon, iluwas, mapapakinabangan kan Pilipino. Kundi, nahiling ang katikapuan niya to, kulang kita ki kapital, kulang kita ki recursos, na tanganing magamit ang kayamanan na nalulubong pa sa rarong kandaga. Kaya, posibleng saro yan, kan pag-iisip kan mga leaders niya to, natawan kidiit na pag-rugaris. A little liberality na tawan itong may mga kapital na bungkalon ang yaman sa Pilipinas, tanganing ikaluwas ay pagtago, tanganing mapagkinabangan kang Pilipino. The intended plan is of course subject always to limitations by the state. Yan, iyo tabi. So, may mga economic enterprises, arugan advertising, mass media, na istrikto ang sakuyang konstitusyon sa pagmamanip. Yan. Kuya Nuling tabi, maradahil naman ako taso mga limitadong oras na ini na pag-apod niya to. And tatawan tananin
pagkakataon si Kuya Noling na ma-wrap up ito na sa iyang pinagsasabi yan, nagda-dial kita. Kuya Noling, nagda-dial tabi ako, nagre-ring ang cellphone mo. Yan. Kuya Noling, go ahead tabi, Kuya Noling. May nag-apon sa'yo. Hello? Napuputol tabi, Kuya Noling. Sige po, go ahead po. Yeah. Nakalaog na. Iyon na po. Nadamog ka na tabi, Pio. Opo. Hello? Mhm. Mga kwan ito, sa mga sirena ito sa dagat, nag-harapon naman ta. Pero ngayon, napupungaw na kami sa mo dyan. Nag-apon man sa nagaan, mga sirena, tabi, Pio. Sige. Pasensya na sana. Di. So, sa mga nagkakapurong ako na sirena, inaarap po dahil nagkatagal. Di sige tabi, Kuya Noling. Di, gusto sabihong palan, to wrap it up, ining nangyayari sa Satuya duman sa Kongreso sa paagi kay ning Constituent Assembly ako ning Constitutional Amendments Committee nasa laog nasa tamang direksyon susog sa mga nakapalaman sa ley. Ako sa pag-una ko sa natabi Pio, tama yan. Mhm. Tama yan. Anyway, kung may reklamo ang tao, ang sigsabi ko baga, any proposal to amend, and may final say mangyari, ang tao, Mhm. ano magpara di tanta? Maringan nita, ipupo na na. Mhm. Ano mo na bagay baga? And first step, the significant na maray. And we have to congratulate Congressman Pido for this effort. Parang doon so, may taramon baga sa space adventure. One step to the moon is a, is a giant Giant leap leap. forward. Mhm. Step one po nan. Ang aning, kung may mga pigiling ang mga leaders niya itong sagabal sa satuyang pag-asinso, yan, madiscuss na yan. Iyo tabi. Anyway, whatever is tackled by the committee will be submitted to the plenary. Sige. Yan, sinda madesisyon. Nagdesisyon na sa plenary, isusumiter yan sa tao, sa elektorado. Kaya, Pilipinong elektorado, di man dapat na mahadit. Kung nabusin na, di din pag-ratifika ron. Because the final step in the amendatory process is always the ratification aspect. Ang Kongreso, maproponer sana. Proposal, the final step is ratification. Yan. Malinaw tabi. Kuya Noling, salamat din maray sa oras and ugmahon sa imong ihado si Manny Natutanyes. Oo. Si Manny baga. Yung technician ko ngunyan. Ang pagkapod may kang kay Manny, the king of washing machine. Ano sabi Manny? Naglalaba ka pa. Ayun na. Di sige tabi. Kuya Noling, salamat din maray sa oras buda sa mga input. Salamat po. Anything, anytime. Mhm. Okay, Salamat sige. no. It is an honor to be with your program. Okay, salamat din maray tabi. Mga tugang si Honorable Judge Kuya Noling Cabrado, dugong DCGB po yan, tatak DCGB, nakaulay ta sa pong luminaryo eksperto sa political as in constitutional law. Sige, salamat Kuya Noling. Habol natin, it's 9:43, 9:43 oras Pilipinas, halawig ining hanap buhay. Pagkatapos kayan, maybe siguro bareta na, buday station break, commercial break, masunod si Luwens na Barsena. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo. May karamay kang di maiiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Pharax Vitamin B1, B6, B12.
Tabang aning malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack, sagkot kinse na swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinse na swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinse na swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity.
high in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik ng sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang? Pamamanhid ng mga binti at paa? Pagsusuka? Pagkahilo at panghihina? Pagkapilay at pagkalumpo? Masakit pag-ihi at umiihi ng dugo? At pabalik-balik na impeksyon? Si Maricel Abal. Nahirapan po akong huminga. Pinakapos ang Tingnan mo. po. Ang sugar ko po talaga nasa 570. Tapos creatinine ko 400. Ilang buwan ka nang umiinom ng mga supplement ko? 3 weeks po ngayon yan. O ano na nararamdaman mo? Ay, maganda po sa katawan. Yung paghingal mo, andyan pa ba? Yung paghingal ko talaga, naalis na po. Yung pag-ihi mo sa gabi? 2 beses na lang. Dati 5 beses po ako naihi sa gabi. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa Nins Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na Nins Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibigya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 1 minuto makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa naan City Government Kantagig para sa babakalo na bakuna kontra COVID-19 na AstraZeneca. Inian pahayag ni Taguig City Mayor Lino Cayetano matapos selyuhan kaini ang kontrata sa kumpanyang Orca Cold Chain Solutions na iyo ang sasarayan kan mga babakalo na bakuna kan syudad. Sigun kay Cayetano, kamauotan ka na sabing kasunduan na masigurong may supisyenteng espasyo ang mga babakalo na bakuna para mamantinir ang tamang temperature kaini. Ipinagmalaki pa ni Cayetano na may sukol na 6,500 metro kwadrado ang nasambitan ng storage facility sa laog sa international standards. Asin kaya man na magsaray nin supply nin bakuna kan mga kataraning na banwaan o syudad. Inot nang nagtagama nin 1 billion pesos ang Taguig City Government matapos magpirma na ininin tripartite agreement sa AstraZeneca as National Task Force Against COVID-19 para sa gabos ng mga residentes kan syudad. Target ka na LGU Taguig na i-roll out ang mga nabakal na bakuna sa ikaduwa sa ikatulong quarter kan presenteng taon. Yan ang detalyes kang pang alas 10 na bareta, halidi sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, marahay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod, Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo. May karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa,
Start twerking like Miley. Tingugan Banwaan. Twerking like Miley. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Pompiang Gis, oras Pilipinas, alas 10, diretso na kita kang programa. Bulos man kan istorya dyan sa luwas. Luwens, maray na aga, please go ahead na. Salamat Sir Pio, maray na aga at maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Mas dapat na makipag-koordinar ang mga opisyalis ni barangay sa mga otoridad. Ngani na matapos ang insurhensya o insurgency sa indang mga respetibong lugar. Ini ang kasimbagan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita, kan Legazpi City PNP sa DCGB News. May kinaaraman man sa pangabudan kan mga kapitan sa syudad kan Legazpi. Arog na Kapitan Crispin Butin kan Barangay Bangkiruhan, asin Kapitan Jeremias Leron kan Barangay Pariis, Legazpi City. Natabangan sinda na matapos ang nasambit na bagay na nangyayari sa saindang mga barangay. Susog kay Betita, inian sa iyang masasabi mo na may kinaaraman digdi at hindi naman nagbutas tanin ano pa man na pahayag. May kinaaraman sa nangyaring mga ambos sa mga soldados na ikinagadaan. Nintulo at inikinairito ninsaro sa mga miyembros ka na Philippine Army na pinagsasahukang pigsasabi. Kan Kampo General Simeon Ola na inatake kang communist terrorist groups o pigsasabi na aligadong CTGs. Kundi kung makikipag-coordinar pa nin mas lalo ang mga barangay sa sainda. Dakula susog kay Betita ang magiging katabangan man kan mga ini bagay na iyoman ang pigtutuon ni Alcalde Noel Rosal. Susog kay Betita, dakulaan may ambag kan mga opisyalis ni barangay kasinda mismo ang nakakaisip sa sainda mga Area of Responsibility o AORs. Kasinda anya o nakatinir sa kanya-kanya nindang respetibong lugar. Itinugang pa ni Betita na matatapos lang ini kung magtatarabangan ang gabos o sana daw ang mga barangay officials kundi maging mga residente sa mga lugar na naunambitan para dahil na maotro ang violensya na nangyari. Arap kaso hapon na ikinakikik bako sa nakan mga taga-sur na parte susog sa hepe kundi maging sa bilog na syudad kan Legazpi. Okay. Iyan tabi sa Sion mga dagdag na istorya halidigdi sa Legazpi City Police. Ako po si Luwens Urse Barcena. Salamat Luwens sa dagdag na istorya. Igwa na ba ganing statement kan yung mga miyembros kan New People's Army sa paagi ni Flor Orobia? May statement na sinda na pig-aako itong so pambabadilgadan sa tulong mga miyembros man kan Puersas Armadas dyan sa sur na barangay kan Legazpi, Sus Mario Josep. Kailan ba matatapos ito na baralos-balosan? Sabi, balos-tulos na ini duman sa pampakakabadilgadan man baga sa sarong persona na pinagtutubudan na miyembro man kan NPA. Dahil baga nahalo yan, no? Halos simana lang, dahil nga ni sarong simana. Buminawi man tulos yung sa itaas. Mario Josep naman, no? Nasa linya man si Ans Galero. Ans, go ahead and good morning. Naputol. Mani, paki-establish kan linya giraray ni Ans Nagalero dyan sa luwas, maray na aga dyan sa tuya man na mga paraan tabay sa probinsya kan Catanduanes. Good morning, compadreng Noel Manalo. Maray na aga tabi isay mo, buda kay Honorable Mayor Vic Perete kan Daraga. Hans, go ahead na. Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga nagdagman niyatong bareta, mantinidong hibaba, na turnout o bilang kan mga nagpaparehistrong botante sa syudad ni Legazpi bilang paghanda naman ko na sa padang-adang na eleksyon sa taon 2022. Sigun kay Commission on Elections o COMELEC Legazpi Election Officer, Attorney Jasmine Banzuela Belarmino, na pa lamang nakakaabot sa 8,000. Ang bilang kay ni dahilan man girari sa patakot na darakan COVID-19 pandemic kung sain dakol anday basta-bastang nakakaluwas sa indang mga residensya. Sa ngunya, nagpapasanlain po kung mas o menos 3,000 na Legazpeño ang record nindang nakakapagparehistro. Iba ba ini kumpara sa nasambit nindang target ko na maparehistrong botante sa syudad kan Legazpi.
ipinaliwanag kini na dahilan sa pandemyang COVID-19 dakol pa ang mga taong habo pang makipaghampangan sa iba man na tawo sa takot na maulakitan kan helang na ini. Sagkod na sana sa Disyembre o sa September 30, 2021 ang itinala ang peryodo ning continuing voters registration sa kada opisina kan COMELEC sa bilog na nasyon, kaya sila naglalaom na dahilan sa igwapamanin 18 bulan na natatada para digdi maprobinsyaran man nitulos kan mga ligaspenyo para man makapagparehistro sa nasambitan ng bagay. Sundo sa September pa, ining taon, ano? Roger Tanat, Sir Pio. Okay, sige. And tabi Sir Pio, mga impormasyon digdi sa sunod ng Ligaspi with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. Sa istorya dyan sa luwas, katuwang si Boy sa Manibela dyan sa Mobile. Diretso kan istorya, alas 10:15 na din pagkaaga sa Pilipinas. Dubang kita sa tercer distrito kan Albay, Pading Jim. Go ahead man. Good morning. Salamat abi Pading. Grabe yan kaulangan kan rubber tube. Napansalida sa lumang tube digdi sa barangay Busak sa Banoan kan Uwas. Kung saan hanggang sa ngunyan, dahil pa ini lamang nahiro sa palitada kan barangay, dahil pa ini na idadarapate duman sa site mismo. Ang rason, ang kontraktor, dahil pa man nag-aarabot, kan inot, ang sabi na haloy ini duman sa China, ta inabot kan lockdown sa COVID. Roger. Mabuyong makabiyahe, nakaabot naman digdikuta na sa point of destination sa UAS. An pagpinsarkan mga paraoma, maisalpak tulos ini, ta kaipuhan na nga ni na makapagtaranom, ta kaipuhan ng irigasyon. Dahilan sa dai, an rason na naman ngunyan tabi pa dahil man dahil ni madadara pa duman sa site, kadai daan nagno-normal na naman ang sitwasyon kan panahon. Sus Mario Joseph naman, gulpi na sanang rason tabi. Pirmida ang baha, samantalang ang pinakamayor na rason, sa pundasyon tanabot ang site, grabe ang ragpa, kaya dahil man nakakabulos, ang tubig ninbuelo, kaya perming may biyong na tubig duman sa poon. Kung dahil inihihiroon, ang paguna mo, permi baha. Yusip. Nasa entonces ini, bata pirang milyones man initabi pa Yo. Kung maisalpak tulos ini, igwaman girarainin problema. Duman sa upstream, kan bubugtakan ka ini, rapak andi ke, kung maisalpak asin na mapabutog ang rubber tube, mabaklo ang tubig, ang mareklamo, mga residentes, kasindaan lalaogon kan tubig, pati tinampo sa mayaw asin busak, pwedeng dai maagihan sa babahaon. Sangon yan, sigun kay Kapitan Raul Sirio kan Barangay Busak, dapat konsideraron ang mga faktor na ini sa pagsabing kung dahil tulos ini tatawanin prioridad dahil marirealisar ang objeto kan proyektong ini baka umabot ang punto malapa na sa nalugod naman ini na rubber tube na in-order duman sa China. Igwaning sarong sekreto dyan, kumpadring Jim, kung paano yan mapulinas ang kabus na sanang negativismong iyan dyan. Grabing ulang. Gulping ko. Ang pinakasolusyon dyan, mangigsana na naman si Congressman Didi. Diyan ang mga person ang dapat. Yun ang dapat garukan ni Dig. Dapat kamay na bakal na. Iyo nga ni. Ang problema, tang kontraktor sa Davao. At na nga ni, kayang-kaya ni Congressman Didi. Pangigsanganan dyan ni Congressman Didi na so gabos na. Puro na sana kaya problema pigtatakod din na pa din Jim. Bako. Tansaro. Ngayon this week, minaginaso this week, ngunya na bago naman na week, pura mang girarahay. Nya, dahil nindahalato na si Congressman Didi mismong umakwat kan rubber tube na yan, ibugtak duman sa bubugtakan, buda ariglaron itong sa mga nahiling din ng problema. Dahil pa lamang piglilimpihan sa duman sa sa pundasyon, grabe yan, nakatuong na mga ragpa. Iyo ito ang nagiging kausa. Kung natatapaguna mo, perming baha. Sisay daan responsable ka ito dapat. Kontraktor. Kasi dan mapaklas ka ni na luma. Sige. So kung narokan, gulpi ang takod-takod na mga problema na dahil man nahihiro, kung mahalat kitang mag-init, rin yan mainit. Maigwan na baga ka ito nin deklarasyon nga ni iso niya
Daing ngaya talaga, total lang tinaramaga, daing ngaya talaga yun yung makakahabol sa planting season ngunyan. Tapos, O di, sayang kan budget ka ni pala. ay, nago, sige, kampan Oh, sige. ini paan matakot pa digdi kun kararawan ini. Nyan. Sayaon man sa palitada. Iyo, oho. Oh, yan tabi pa day. Ang mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat pa ding Jim sa mga dagdag istorya diyan sa luwas. Nasa linya man si Renz na Luna. Renz, marhay na aga. Go ahead na Renz. Naputol, pakire-establish kan linya mani. Sino muna? Standby mo na Renz. Itang pig-establish ang linya mo. Dumang kita sa first district kan albay. Kumparing Jomar, marhay na aga pa de. Go, go, go. Salamat padi, surunod-sunod ang positibo sa syudad kan Tabaco asin nabanuan kan bakakay sa COVID-19. Inikip matapos sa kasurma, nakaigwa na naman ng tigsaro na positibo ang duwang lugar sa syudad kan Tabaco. Nagpositibo sa rong 60 years old na babae na taga-barangay San Juan kan Tabaco City. Pasado sa ipinaluwas na official na pahayag kan Tabaco City, naunampitan na persona iyon sa rong asymptomatic. Asing naka-quarantine naman ngunyan. Kanakalis na Biyernes, nagkaigwaman ng positibo sa saindang saro tabi pa de sa COVID-19. Sa Banuaan kan Bakakay, kasudma, nagpositibo man ang sarong babae na taga-barangay 14 na naman. Kanakalis na Biyernes, nagpositibo duman sa barangay 14 kan Bakakay ang sarong nurse na nagkahilang kan o nakamate kan Enero 7 kuanin swab sample nagpositibo kan Biyernes 31 anyos na nurse sa barangay 14. Iyo. Sumod ma garo kapamilya man lang ini. Iyo. Saro na naman na nagpositibo, 65 years old na babae sa barangay 14 Manggiraray. Surunod-sunod. Close contact ini ni patient 3941 o itong pigbabanggit ko kasubago na nagpositibo kan nakalihis na Biyernes. Nakamatiman ini kan pizza size, naka-quarantine na naman. Garo nagugulpian baka kay surunod-sunod naman pa de. Iyo. Daipaw nga ni nagluluwas so ano mo yan, so resulta naman kan COVID digdi sa Bicol, may initial information na kitang nakuha hali sa Bakakay sa LGU na ngunya na aldaw, ikuha na naman na sarong positibo. Sus, talaga. Sige. Bali tulo na ini. Although daipa man pigtaram sa satuya kung pirang edad, kung ano, so baka detalye. Pero igahanap na lang ning the confirmation man ining supposed kang DOH Bicol para ipaluwas man sa DCGB nyo. So kompleto naman na detalye kayo ni. Roger, kopya, sige. Surunod-sunod, ang nagpupositibo sa Banuaan kan Bakakay maging sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya hali diyan sa First District. Ingat po ha, sunod-sunod na gunyan. Yun na nga ni sa pinagasabi tabaga ha, dahil nga ni natapos subulan kan Enero, sunod-sunod na sa pag-positive. Pigsabi tabaga kan Disyembre man ano. Ingat, ingat, ingat. Iyon na ini so efekto kan siguro pag tiripon-tipon kan Disyembre. Pwede pa man sige, diretso muna kita kan mga istorya. Si Renz, nasa linya. Renz, go, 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 Renz. Good morning. Yes, maray na agad tabi Sir Pio. Sina maray na agad sa mga parantaba. Yang kita rin yan sa Hipatura Kandraga PNP. Dahil aramon niya to kung ano subagong pasistema. Dahil pinatob Kandraga PNP. Dahil dakul tabi Sir Pio ang mga truck na nagpaparada dyan sa boundary kang Sorsogon. Sina Banuaan Daraga na nagkakalsaning matinding traffic dyan sa naunambitan ng lugar. Kaya batangon niyan si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, para aramon niya to kanoon sa indang bagong pasistema sa gabos na mga truck na mabiyahe pa siring dyan sa probinsya ng Sorsogon
Dahil ang taday nga ni basta-basta na kalaog, dyan sa nanambitan ng probinsya ang nangyayari, natatambak ang mga truck digdi sa Banwaan Candaraga. Chief, nasa ibong na linya po, si Sir Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Yes po, good morning Sir Pio at good morning sa mga paraan tabay kan sa inyong programa. Opo, Chief. Good morning. Salamat po sa oras. Ano po ang pasistema managad na yan dyan? Tanatambak sa mga trucks tabi bound for Sorsogon? Go ahead po. Well, Sir Pio, kung magigiramduman kang pag-asumir ko sa pwesto digdi, talagang arog kaya ng inabutan kong problema pagka nagsasarado ang Matnog Port. Allegedly, ayon sa Putyaw, bawal maglawag ang mga trucks bound to Visayas in Mindanao, kaya sa Muya nawawalat ang mga nakaparada na truck. Naday man aram kung saan sila mapararada, at ang host nagkakausan ng traffic hazard, nagkakausan ng masalimuot na sitwasyon sa nasasakupan ta. So, kang Huwebes, nakigwa ng matasabit ang chaotic traffic situation talagang grabe. So nahiling mismo yan no other than knowledge dan ni RD nang dumaan ang convoy niya nag-counterflow ng anit na sobrang grabe traffic talaga. Pero para sa kaaraman kang gabos po na taga-Antabay, ginibuan ta po yan sa level ko lang na solusyon ta. Yan po kung tutusin problema po yan ng regional level po yan dahil involving 2 provinces. Bako sana po yan involving 2 municipalities. Ngayon po ang sistema ko po niya nag-device po ako ng pass itong kigapod mi na stranded vehicle pass. Ngayon, ang stranded vehicle pass na yan is number yan from 1 to 300 something kung hanggang nuarin maabot. Pipirmahan po yan kang dispatcher ko na police na naka-assign sa Alubo sa may Tabon-Tabon. Well, sa absence po ng ating parking area na available, ginamit ang una ang Alubo Airport Road, Gabawan Road, then ang third parking area natin sa Malabog itong interior, pasiring man sa Alobo Airport ang direksyon kay ito. So ini po sir, para sa kakaarap kang gabos, bawal po talaga magparada na ang gabos na truck na stranded sa streets kang Maharlika, from Tabon-Tabon or from all Maharlika streets sir, hanggang Danlog, hanggang Bilyarmo sa boundary. Ang ginibo ko po sir, gabos po dumanayaw na kaparada, idukarme, pigpahali me, pigpaparada me yan sa pigiapod ming TPA, temporary parking area. 1, Alubo, 2, Gabawan, and 3 is Malabog. Pag dai ka po mag-parking sa interior na yan, nagsagabal ka dyan sa gilid, dai ka matatawan ni number. Yan. Ang Putyaw po, paulit-ulit kong dinuduman, nag-uuron kami kang team leader, warang papapasukin din na warang numero. Tanganing maiwasan po itong pag-agawan ninda ng slot, kaya nagkakatraffic po ang iba kang wala pang sistema, nag-aagawan po sinda dumaan sa pwesto. Kaya po, pag nangyayaring nagkakapiyutan na, apektado na gabos. So, yan sir, sa ngunyan, pag nag-release ang Putyaw, halimbawa 50 ang truck, maapod siya duman sa duty ko, sa Tabon-Tabon, ma-release man dining 50 ang truck, then eventually, matawag man po ang Tactical Operation Center kang Daraga PNP sa Tactical Operation Center kang Pulangi. Pinapundomi naman po sa Pulangi itong mga truck. Sobrang grabe po talaga ang nagralaog kang mga nakaaging aldaw. So yan na po ang sistema sa ngunyan. Kung hanggat wala pa po kitang designated parking area, hanggat hindi pa po nag-operational ang airport at Gabawan, duman po kita magpaparada pirme. Pero po, nahihiling na po ang magiging problema, lalo kung mag-operational na ang airport, wala na po kitang magagamit na temporary parking area. So yan po ang sarong solusyon na dapat gibuan ng MAGA kang LGU. Nag-ulay naman po kami ni Mayor na dapat maghanap sinda kahit private parking area na mag-accommodate kahit mag-ano na lang kibayad sa siguro. Kasi kung ang regional council, halimbawa, kung ang may sakop kayan is ARPOC, dahil makapag-craft ng magayon na konkretong plano regarding dyan, mamumroblema po pirming inot ang daraga. So kaya po Sir Pio, sana po mag-uroron itong mga nasa taas, gumibuning sarong magayon na sistema, tanganing ma-address na po yan. Ang pag-sarado po kang Matnog, bako lang yan. Every now and then, bako lang gill warning, bako lang bagyo. Pag may problema po sa Roro, halimbawa, duwasan ang pwede magbiyahe, nagsasarado man po sinda. So ang apektado po itong mga travelers, mga truck, na hindi man na-inform sa point of origin. Tanganing din na mag-jump off mo kung sakali man sanang na-inform ninda. So yan lamang po ang development sir sa problema na yan na data po pwedeng digibuan ng aksyon mapagalon po maski ako mismo sa personal na observation ko kapagal kung nagbabaralanggado sila sa kalsada. Iyan, So, ang pinaka-root cause is yung pag-close muna kan Matnog Port tabi, Chief, tama po ba? Yes po, wala pong ibang root cause yan. Kaya lang po sir, dati baga, pag-accommodate kan Sorsogon niya sa gilid ninda from Matnog down to Sorsogon City kung hanggang sa umabot ang stranded trucks. Okay lang po ito, dahil kita nakakaramdam kayan. Pero ngunyan,
Dahil hindi na sila nagpapalaog kung close na, so kita na po ang nakakaramdam kaya na Yan. pag-stranded nila. Oho, okay. So halimbawa sa wrong track, mapasiring ako diyan sa Matnog, pagabot diyan sa may tabon-tabon, mahagading number, maparada sa temporary parking area na. Yes po. Yan. And then ka i-release diyan, sundo na dining go signal naman na pwede na kamong umagi sa tinampo, pasiring duman sa Matnog. Yes po, yan po ang sistema sa ngunyan. Pero first come first serve po, yung mga 4 na aldaw na dyan, 5 aldaw, yun po ang nag-renote ngunyan. So sa mga minaabot pa sa nakasuhapon, pasensya na sila, talagang araw kaya ng sitwasyon. Okay, sige. O di sige tabi Chief, salamat din marhay tabi sa oportunidad pigtao digdi sa DCGB. Tutukaron miglararay an istorya nga tanganing madiseminar men sa publiko an bulos kan transportasyon ay diyan pasiring sa Sorsogon tabi Chief. Yes po, Sir Pio, maray naaga, salamat magkiraray sa oras, tanganing ma-diseminar ta ang tamang impormasyon sa publiko. Okay, thank you so much tabi Chief. Renz, go ahead. Tabi Sir Pio, si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia manangod kan solusyon kan matinding pagtarambak kan truck digdi sa may boundary kan Daraga Sorsogon. Asin ngunyan nga na ginibuan din paagi, iregalao man na mas magaan-gaana na maging buhay kan mga nagabrayahe pasiring dyan sa probinsya kana Sorsogon tabi Sir Pio. Sige. Yan tabi Sir Pio, mga dagdag na impormasyon digdi sa luwas. Renz Luna, DCGP News. Salamat Ren sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas kasabay ang Chief of Police Candaraga. Manungod sa traffic na yan dyan na problema, mga truck pasiring sa Sorsogon. Alamat kan sa ido pag-antabay, mahal na Diyos ang magbantay. Pio for Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di ba mag-Maxvit? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di ba mag-Maxvit? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di ba mag-Maxvit? Maxvit. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor.